Los cerezos florecen en abril. Este coro Chindalé parece que florece de manera más abundante. Queremos que ustedes oren mucho por el coro. El pastor vendrá en esta hora para anunciarnos la palabra. Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Uj Samuelta 40 t'aqaypi ñawirisunchis. Tarinkichikchu? 14 suqta chijlayninmanta ñawirisunchis. Jinapi Jonatanqa chay armasninta apaykachapuq kamachinta nerqa: Haku risunchik mana circuncidasqa runasman, ichapis Tata Diosqa ñuqanchikniqta imatapis ruwanman. Paypaqqa atikullan atipachinawanchik ashkha runaswanpis chayri pisiwanpis nispa. Armasninta apaykachapuq kamachintaq nerqa: Ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman hina, ñuqataq yuyasqaykiman hina yanapasqayki pacha nispa. Jonatantaq kuticherqa: Haku rina haqay chimpaman, chay runas kashanku chayman, paykunawantaq rikuchikamusunchik. Sichus niwasunchik suyananchikta ñuqanchik kasanchik kayman uraykamunankukama chayqa kaypi qhipakusunchik manataq willarisunchikchu paykuna kasanku chaykama. Sichus wicharininchikta niwasunchik chayqa risunchik chay niyta munanqa Tata Dios paykunata haywaykunawanchikta. Ajinaqa iskayninku chay filisteo soldadoswan rikuchikurqanku. Chay soldadostaq paykunata rikuytawan kama nirqanku: Qhawariychik, chay hebreo runas lluqsiykamusqanku pakasqa kasarqanku chay jusk'usmanta nispa. Filisteosqa chay rato Jonatanqa kamachintawan qaparimurqanku: Kayman wicharimuychik, imatachá qankunaman yachachisqayku nispa. Chanta Jonatanqa chay kamachinta nirqa: Qhipayta wicharimuy, imaraykuchus Tata Diosqa filisteosta israelitaspaq makinkuman haywaykun nispa. Jonatán wicharirqa tawa chakimanta ch'ipakuspa, qhipantataq kamachin kikillantataq wicharirqa. Chanta chay soldadosta Jonatán umarachiqtin hina armasninta apaykachapuq chay kamachin qhipanta hamuspa paykunata tukucharqa. Chay ñawpaq kutipiqa Jonatanwan kamachinwanqa 20 filisteo soldadosta hina wañuchirqanku uj chiqanllapi. Jinapi filisteos ukhupi chay jarapi kasaq kaskaqkuna hinataq hawapi kasaqkunapis mayta mancharikurqanku. Ajinallatataq hatun tropamanta kaq soldadospis chay maqanakuq lluqsirqanku chay huch'uy tropapis. Chanta chay ratopuni kallarqataq hallp'a ik'akuy. Chaymantaq Dios maytapuni runasta mancharichispa kharkatichirqa. Saúl Jonan Saulpaq wawan chaymanta nishan Saúl Saulqa uj kaq rey karqa Israelmanta. Chay rey posicionninqa mana hasachu kasan. Uj rey ruwakun chayqa ashkha poderniyuq kasan, ashkha kutitapis sunqunman hina payta ruway munan. Mana uj mikhunayuq kaspaqa llarqhayta pasarikun chaypis. Chiqatapuni ashkha imawan kaspaqa ashkha t'ukuykunas tiyan aychanpi. Mana hasa aguantay kashan chayqa mikhuyta menospreciaypis tiempo pasqamantapis Tata Diosqa gracianta quwan. Chay cheqapuni kashan. Ujnin kaj kashan. Mana ñuqa ashkha imayuq kaspaypichu, sinoqa mana imayuq kaspa llakiypi kasaqtiy Tata Diosqa tukuy imata quwarqa. Feywan thaskiy Tata Diospa feyninwan ñuqapaq mana hinalla kaspa hinan. Pero hisq'on killapi chay Apcotón llaqtapi mana atikuq hina karqa ñuqapaqqa. Wawqi masis ñuqaqa saqinaypaq kasarqani kay kawsaytaqa. Ah, kay kawsayni kaypi tukukun nispa. Chaymanta lluqsispaqa ñuqa Tata Diospa gracianta tarikurqani. Iskayniq kaq imaynataq kashan? Ah, ñak'ariyniypi Tata Dios yanapawarqa. Tata Diospaq yanapayninta hap'ikunaypaq mana ñuqa imatapis ruwarqanichu, ñuqa llank'anay karqa. Pero Tata Dios mana yanapawanman chayqa ñuqaqa fracasanallay kashan. Cuartelmanta lluqsimuytawan iglesia Champali llaqtapi karqa. Chaymanta wasiman ripuq kani. Wasi tataypaq wasinpi kasarqani, tatayqa chaqraman chaqrata ruwaq tarpuq payqa. Payqa 60 wata kuraq karqa. Payqa campopi llank'ariq tarpuq, entonces ñuqa payta yanapaq rirqani. Tatayqa kuraqña karqa, pero pay yachasqa kasarqa llank'ayman. Payqa hallp'ata allariq, ñuqa chayta payta yanapaq kani. Ñuqaqa tukuy kallpaywan allarisarqani rastrilluwan, pero ma tukuchay atirqanichu. P'unchay enterota llank'aq kani, chaymanta ch'isin bañarikuq kani, samaq kani wasipi, puñuytaq atipawaq. Puñuyqa chamullaq, mana ñuqa chaytaqa aguantayatachu kani, q'ayantin piensarikuq kani, ñuqa t'ukuriq kani, q'ayan p'unchay tataywan llank'asaq, tutantaq evangelizasaq nispa. Pero hallp'a chaqrayqa mana facilchu karqa. Cuartelmanta lluqsimuytawan ñuqaqa maqt'a karqani. Pero qhawariq kani tata imaynatachus llank'aq, ñuqa ma hinatatiqchu kani. Mikhuq kani ch'isin, ch'isin predicayta munarqani, pero mana kallpay karqachu, llawchhu pacha kasarqani. Wasipi kasaspaqa mana tatayta yanapay atirqanichu, entonces ñuqa nirqani, lluqsinay tiyan wasimanta nispa. Ñuqa Apcotón llaqtaman rirqani. Chaypi karqa salón cultopaq huch'iylla karqa, montepi kasarqa chaypis. Entonces ñuqa nirqani Kimchon llaqtaman risaq predicaq nispa. Chaypiqa wasita sinchita riy munarqani, pero mana qullqi karqachu. Ñuqa ashkha kutita riq kani hamuq kani Kimchonman. Uj kutiqa carroman wicharirqani. Kimchon llaqtamanta Qochanman risarqa, chaypi uj misionero ingleswan tinkurqani, laduypi chukusqa kasarqa. Chay inglés parlayninqa coreano parlayninwanqa kikinllan kaspa hinarqa. Mana allinta parlaq kayku iskayniyku. Chantapis parlaspa ñuqa kayku, pitaq qan kanki nispa waturirqani. Ñuqa John Anderson kani niwarqa. 20 watayuq kuraq kaspa hinarqa ñuqamanta. Ñuqa imata ruwanki nirqani, misionero kani, maymanta hamunki nispa tapurirqani. Inglaterramanta hamuni nispa pay niwarqa. Mayman risanki? Ñuqa viajasani nispa. Viaje evangelísticochu nispa. Mana viajasallani nispa pay niwarqa. Chayta uyaritawan sinchi phiñarikurqani. Chay misioneroqa cobrashan Evangelizanantaqa payqa turismo ruwarikusharqa. Ah, kayqa payqa corrompekun sinchitapuni. Kay aylluykupiqa mana jina misionerosta munaykuchu, ripuy ripuy Inglaterraman kutiriy nispa, nispa niyta munarqani. Pero k'acha wiraqocha karqa kay Inglaterra runaqa. Qanchu pagawanki? Viajasqayrayku ima importasunki nispa payqa may jinatachu niwarqa, ch'inllamanta payqa qhawariwarqa, nima niyta aterqanichu ch'inllaña kasharqani. Ñuqa qochanpi uraykurqani ticketta rantiytawan Coptoman rinaypaq, payqa chimpaykamuwarqa wiraqocha pak nispa. Ari, kunan ch'isi wasiykipi puñuymanchu nispa nirqa. Ari, ari nirqani. Chay misioneroqa wasiman rerqa. Sinchi problema karqa, ñuqayku mayumanta yakuta tomakuq kayku, ukyaq kayku. Mana aptoconpiqa grifoypi karqachu, mayumanta llimphu chay yaku karqa ñuqa chayta ukyaq kani, mana ñuqa imatapis ruwawaqchu, pero mana ñuqa paypi t'ukurerqanichu, chay yakullata paymanpis jaywarqani. Payqa wijsa nanaywan kasharqa, ratuman ratu bañoman risarqa, sinchi llakita ñak'arisarqa. 4 p'unchayta payqa wasiypi kasharqa. 4 p'unchay pasasqanmanta payqa ripunay tiyan niwarqa. Ah, señor Anderson, disculpaway nirqani. Qhipantaqa yaku t'impuchipusqayki nirqani. Hamuy, mayk'apis hamuy munanki chayqa nispa. Chanta pay ripurqa. Pero niraq ripusaspa payqa parlayta munarqa ñuqawan. Imataq nispa ñuqa waturerqani. Ñuqaqa ashkha pastoreswan misioneroswan ima tinkuni. Chantapis primera vez tinkuni uj runa qan jina señor par nispa. Ñuqa uj watallata qanwan tiyay munayman nispa. Imaraykutaq nispa waturerqani. Ah, ñuqa yachay munayman kawsayniykita nispa niwarqa. Ñuqa asiykukorqani. Ah, ñuqaqa tutamanta hatarikuni, desayunuyta ukyani, imatataq payta yachay munaman ñuqamanta? Mana, ñuqa tukuy sunquywan parlashayki nispa. Ñuqa yachay munayman kay kawsayniykita imaynatachus tiyakunki chayta nispa. Ñuqaqa asikorqani, payqa ch'awkiwaspa hinarqa. Ñuqa nirqani mana qhasa kashan chay tiyayqa nispa. Imarayku nispa pay watuwarqa. Qanmantaqa qolqe misión Inglaterramanta hamusunki nispa. Ari chaymanta chayamuwan niwarqa. Ñuqari mana pipis kanchu quwaqqa ni pi yanapawaq nirqani. Ñuqa sapay tiyani, ni pi yanapawanchu ñuqataqa. Ah, disculpaway ñuqa sinchi llarqhayta a veces kashani. Ah, chaypi uj ch'ampay tiyan nispa. Ah, wasiypi t'anta tukukun, mana t'antapis kanchu, pero qampata ashkha t'antacha kanman nispa. Ñuqa chayta qhawaspa t'antaykita munasaj, t'antaykita qhawarisaj. Y ñuqa sichus t'antayki mikhusaj chayqa, kunankama Tata Diospi ñawisniyta churaspa ñuqa kawsakuni, mana atikuspa hinanmanchu nispa. Entonces imaynata ruwasunman nispa pay niwarqa. Llarqhaymantapis wañusaj chayqa, mana mañusqaykichu t'antaykitaqa, qantaq mana t'antaykita haywanawayki, mana ñuqa yachanichu, ashkhapis t'antay kachun mana qusqaykichu, hina tiyasunmanchu niwarqa. Ah, entonces hina kachun niwarqa. Ñuqa mana allinta payta riqsiniraqchu, mana ñuqa entiendetirqanchu imatataq pay yachay munan kawsayninmanta. Ñuqa puñuq kani Tutan q'ayantin jatarikuytawan Biblia ñawiriq kani, orakuq kani, q'ayantin kikillantataq Bibliata kichariq kani, ñawiriq kani, chanta predicaq kani, imatataq chaymanta yachay munan nispa nirqani. Entonces wasita mask'ay Kimchonpi nirqani chanta jamuy nispa, chanta payqa semana pasqanmanta ñuqaman jamuwarqa, wiraqochi Park uyariway nispa, ñuqa Kimchon llaqtarayku orani, entonces tata Diostaq qolqeta qowan wasi rantinaypaq nispa. Ay Dios, uj inglés orasunki chayqa qanqa uyarinki, imaraykutaq ñuqata ma uyariwankichu orakusqayta nispa nisarqani. Ni uj semanapis pasarqachu, payqa uj semanapi qolqeta apamurqa sumaq wasi rantinapaq, paytaq niwarqa wiraqochi Park, ah khuska tiyasunchik wasipi. Entonces wasita mask'anachis y khuska tiyanachis nispa niwarqa. Ari, ujinata t'ukuni, ujinata t'ukuni qanmantapis, pero tata Dios, kay tata Diospaj voluntadninchu nispa, ñuqa orani wasita qonawanpaq. Uj watata paywan ñuqa tiyarqani, payqa k'acha wiraqocha karqa, y uj wata junt'asqamantataq pay riporqa. Kunan payqa wañupunña. Wañusqanmanta sinchi ratunmanraj ñuqa yacharqani wañusqanta. Tata Diosqa jinata paynejta wasita wakichiwarqa. Ñuqa Kimchonpi kasarqani uj p'unchay, chaypi jatun ñan karqa, y wasi chimpapi iskay sipakus kasarqanku qhawarimuspa qhawarimuspa, ñuqa lluqsini, paykuna pakaykurikurqanku, manacha kaymanchu jamun, ñuqaraykuchu ma ñuqaraykuchu pay jamun, pero imarayku chaypi sayasqa kashanku paykunata waturirqani. Paykuna jamurqanku Diospaj palabranta uyariy munaspa. Paykunaqa Diospaj palabranta uyariy munaspa jamusqanku, entonces ñuqa yaykumuychis nirqani, entonces ch'isin Diospaj palabranta paykunaman willarirqani. 16 watayuq, 17 watayuq chay sipakus karqanku. Iskaynin sipakus jamurqanku. Ch'isiyaykusaña qankuna kutirinaykichis tiyan nispa, pero paykunaqa mana risaqkuchu nirqanku, pero tatasniykichis tataykichis llakikunqa nirqani. Manaraj jamusaspa ñuqaykuqa tataykuwan parlariykuña, paykuna saqiwayku jamunaykuta, entonces wasi mask'amuychis nispa paykuna jamurqanku. Kimchonpi paykuna tiyay munarqanku Diospaj palabranta uyariytawan. 16 watayuq, 17 watayuq k'acha sipakus karqanku paykunaqa. Paykunaqa sunqunpi chaqanchaspa jamurqanku, paykuna alquilerta pagaq kanku. Chay pachaqa Japón llaqtapi modamanta kasharqa sedata t'ullpuy y chaytapis siray, chay maki ruwana Japonpiqa karu karqa, tukuy suyupi Coreapipis modallamantataq kasarqa chay seda t'ullpuy, kay iskay sipakus sumaq ruwaq kanku chayta, chantapis usqhay ruwaq kanku. Paykunaqa astawan mejor oficinistamanta cobraq kanku. 16 17 watayuq karqanku paykunaqa. Paykuna Evangeliota parlaninku Quinchoman ñuqaykuwan khuska hamurqanku. Kay wataqa 72 watayuq kasanku. Ñuqa Sonsanman rirqani paykunawan tinkurqani. Chiqatapuni chay iskay sipasqa chiqatapuni paykunaqa evangeliopaq llank'ariq kanku uchikitata mikhuspa qullqita waqaychaspa sinchi sumaqpuni karqa chay imaynatachus Tata Diosta paykuna sirviq kanku. Chantapis Upton Chanfanlipi kasarqani Quimchonpi chay llakiyta pasaq kani chayqa mayqinpis kachun chay llakiyqa hamuq mana hinalla ñuqa pasaq kani qallariynipi ñuqa casarakurqani ñuqanaq kani warmi kaytaqa pasay atin warmi kayta kawsay tiyay atinmanchu nispa pero warmiqa sumaqta tiyakuq chaytaqa atillarqa tiyayta ñuqa mana atiqchu kani tukuyta mana qullqi karqachu ñuqaqa Diospi sunquyta churaspa thaskinay karqa mana phullanallachu kashan chantapis seminario qallarinan karqa pisimanta chayta t'ukurispa mana uj phisu qullqiypis karqachu imaynatachus seminario qallarinaytaqa warmiyqa yayan warmiypata doctor Emion Min karqa payqa sumaq riqsisqa karqa payqa ruwasqa uj organizacionta Bibliata ñawirinapaq entonces ñuqa uj p'unchay paypaqman rirqani paytaq niwarqa waw imaynataq qan t'ukurinki kayta nispa chay t'ukuy sumaqpuni kasan nispa payqa parlariwarqa ñuqawanpis rinanpaq hina cosa kashan kayqa nispa chantapis 84 promoción hamurqa tukuy chay seminario tukuq ña liderasanku kay pachapi mana imapis kanchu ñuqa ruwanaypaq hinaqa pero Tata Diosqa pay guiawarqa pay pusawarqa kayta ruwanaypaq 25 runas karqanku chay pachapiqa culto tukukuytawan paykunata nirqani a seminariota ruway munayku nispa pastor imataq seminario nispa watuwarqanku seminarioqa chaypi yachachinchis seminaristasta maypitaq ruwanki pastor nispa iglesiapi ruwasunchis nispa maypitaq puñunqanku iglesiapi puñunqanku imata mikhunqanku arrozta mikhusaqku maymantataq arroz lluqsimunqa Dioscha quwasaqku nispa pastor ni qanpis kapsunkichu yarqhaypi kasanki nispa niwarqanku hinata qallarirqayku kunan t'ukurini chaypi chayqa chay pachas mana atikuq hinalla karqa si chay pachachus ashkha kama karqa tukuy imapis mana pensarinapaq hina chay kasan chiqatapuni chayta t'ukuruni chayqa mana chayta kunanpaq hina t'ukurirqanichu pero chayta ruwarqani kunan chay seminario tukuqkunapis apaykachashanku kay pachata mayqin suyumanpis rinku chayqa misioneros chayanku chayman paykunaqa hap'irisanku chay hallp'ata chay uray Pacificopi sur Pacificopi pitaq chayman evangeliota apanqa nispa ñuqa nirqani islasmanpis misioneros yaykunku suyusman evangeliota paykuna willarisanku sumaq chay karisan. Chay pachachus qolqey kanman karqa, atejchus kayman karqa, mana chay ratopichu ruway niwarqa. Mana ñoqa kayta t'ukuriytapis aterqanichu, Tata Diosrayku ñoqa kayta ruwani. Saúl rey karqa Israelmanta, rey kas chaymanta rey kaspaqa payqa hatunchakurqa. Tata Dios nerqa Amalekta t'unay destruy nispa, pero payqa sonqonman hina ruwarqa hatunchakuspa, mana payqa sonqonta apaykachay aterqañachu. Entonces Tata Dios nerqa, Tata Dios nerqa manaña rey pay kanqachu nispa. Chantapis guerra karqa filisteoswan. Chaypi Saúl Dioswan qayllalla kasharqanku, perdón de pecadomanta chayqa iglesiaman hamunaykichisqa sinchi k'achapuni kay kashan. Chantapis uj llakiynin tiyan, qankuna orankichis Tata Diosman, chantapis willankichis llakiyniykichista, hinata wiñankichis chayqa mana chay hinachu kanman chantapis ñuqanchisqa misionerota kachanchis, paykuna lluqsinku kay suymanta waj ladoman, waj misioneros, waj iglesiasmanta watunku misioneronchista, qankunapis misionmantachu kankichis nispa. Ñuqaykutapis ari, ñuqaykuta misión Buenas Nuevas chay misionmanta kayku nispa. Misión niykichis kan hinatachu qankunata kachumusunkichej nispa. Ñuqayku misionerostaqa niyku ripuychis nispa. Hayk'aqtaq risaqku nispa paykuna watuwanku, ukillamanta rinkichis nispa. Entonces ajinata paykuna ripunku. Pastor Chosun Chu Costa Ricaman rirqa chayqa. Mana uj palabrallatapis pay chayqa lluta parlay yacharqachu. Hina mana parlay yachaspa pay Costa Ricaman rirqa. Aeropuertoman chayaspa aduanamanta neqa waturqa payta, mana parlariy aterqachu ni españolpi ni coreanopi ni inglés qallupi asikullaj payqa. Y empleadosnintaq kamachisqasin paykuta ninku iskay horata chaypi kasarqa y lluqsiy nerqanku. Chanta laqhayaykusarqaña pay lluqsirqa nima yacharqachu maymanchus rinanta. Pero jaqay ladopi uj mama kasarqa Coreamanta, uj señora. Disculpa way, qan Coreamantachu hamusanki nispa. Ari, por si acaso qan pastor Chosun Chuchu kasanki nispa, payqa mancharikurqa. Imayna qan yachanki sutiyta nispa. Tiyan runa masiy Coreapi nispa. Kay runa masiy niwarqa uj misionero coreanoman hamunqa mana parlay yachanchu, mana pininpis kanchu, pero pay Costa Ricaman hamusan nispa. Kay runa masiy waqyamuwarqa, chantapis pay mañarikuwarqa qan hamunaykita, ñuqa qanta yanapasunayta nispa. Kay mamaqa suyasarqa, suyasarqa, mana chamuqchu nin, iskay horaña avionpis chamusqa, ch'isiyaykusarqaña, iskay runas chaymanta lluqsarqanku. Chaypi karqa pastor Chosun Chu. Hinamanta misión qallarirqa. Chaypi pay español qalluta yachakurqa. Kay pastor Chosun Chu mana parlay yacharqachu, yachasaspa parlayta payqa llakiypi kasarqa chay idiomata parlaninallanpaq. Ñuqa parlay munani nispa. Riqsinay karqa españolta, yachanay karqa nispa. Payqa nerqa yachasqanta. Y kinsa tawa chaypi tantasqa kasarqanku. Y paykunata nerqa, ima niyta munawanchis? Kaytacha niyta munawanchis. Watqmanta parlachkanku. Hinamanta payqa qallarirqa yachachiyta, rimariyta kay evangeliota españolpi. Chaymanta pastor Kim Bonso Brasilman Kacharqayku mana pipis pay paytapis pipis riqsichu imaynatataq risaq nirqa. Qanqa wicharikuy chay Korean Airlineman nispa chay avionpiqa uqa 24 horayuqta tardan chaytawan avión ukhupi qanqa waturikuy pichus Brasilpi tiyakun chayta qanqa hina waturikuy chaymantaqa hinata qallarinki llank'ayta hinata qallarirqa pay llank'ayta kunanqa sumaq misionero Brasilmanta kasan Pastor Chosun Chu q'alata qhatatin na evangeliowan chayrayku mana ñuqanchikpata condicionninchik kanchu tantasqa a veces laqha kashan pero chantapis Tata Dios kashan chaypi sinchi agradecinchik chayrayku runas mana hayk'aq Tata Diosta qhawariq uj Costa Ricaman rin Tata Diosta qhawarin y chantapis yachan parlayta chay lado qalluta mana sentido kaspa hinan pero chay qallupi evangeliota payqa parlarishan payqa qhatarisan Latinoamericata sinchi k'acha siervos kasanku a vecespis ashkha imayuq kashanchis a veces llarqhaypi kashanchis llarqhayta pasarisanchis p'unchay junt'asta pero kay a veces astawan mejor kanan mana kanan kananmanta Diosqa Saulta t'akasqa guerra lluqsimurqa mana hina karqa kunan filisteosqa ashkha kasarqanku runas caballuspi ashkha runas kasarqanku chay llaqtamanta chantapis waranqa runas caballupi kasarqanku phullasarqanku israelitaswan pakanakusmanpis phullasankuman hina chantapis rey wañun chay p'unchay reykunanqa Jonatán Jonatanqa llaki chawpipi kasarqa Jonatanqa mana feyniyuqchu karqa o feyniyuqchu karqa hinapipis ñuqa wañusaq kaypipis haqaypipis nispa entonces Tata Diosta mask'anachis nispa nirqanku Jonatán ima nirqataq haku incircunciso chayla hallp'aman ichapis Tata Diosqa yanapariwasunman nispa qallarin nirqa ichapis Jehová imata ruwaman ñuqanchik niqta pay imatataq suyakusarqa mana pipis paytaqa yanapaq kanmanchu chay chhika soldados chawpipi tatan lanzawan clavasqa wañunan karqa paypis wañunqa wawqi masninpis wañunqa hina kaspa payqa mana suyaynin karqachu ni mayman ñawisnin churaykunanpaq hinapipis wañusqa pay qhawakurqa icha chayri Dios llank'anman chayqa ñuqanchis kawsayta atisunman nispa pay nirqa haku chay filisteospaqman nirqa ichapis Jehová imata ruwanman ñuqanchikrayku nispa armasninta apaykachapuq kamachinwan payqa parlarisarqa chay jusk'usmanta lluqsispa qhawarichikusunchik filisteoswan kaypi kasayku nispa paykuna qhawawasunchis suyawaychis nisun chayqa suyasun mana hina kanqa chayqa paykuna niwasunchik wicharimuychik si chayta niwasun chayqa chayta niy munan Tata Dios llank'arinqa ñuqanchisrayku wichari Wicharisunchej wicharimuychis niwasunchik nis wicharisun Jonatán chay armasnin apaykachapojwanqa paykuna rikhurisanku israelita soldados jina y filisteostaq chay patapi montepi kasanku qhawariychis chay hebreo runas lluqsimusanku israelitas lluqsimusanku pakasqa jusk'umanta nispa a ver wicharimuychis wicharimuychis imatachá qankunaman yachachisqayku nispa ah wicharimuychis niwanchis wicharinachej nispa paykunaqa nirqanku paykunaqa sinchi qaqata wicharisarqanku si chaypi t'uqsinqanku chayqa paykuna wañunkumanchá pero sunqunkupi paykuna nirqanku paykuna wicharimuychis niwasun chayqa wicharisunchej tata Dioscha jaywaykuwasunchis paykunata nispa paykuna chay pataman wicharirqanku filisteo soldadosqa urmararqanku espadawan t'uqsispa paykuna atiparqanku uj t'ukurin chayta Diosqa chay profetaspaj warmisnin wawasnin t'urumankanpi maymapis karqachu pero kay warmiqa aychaman k'askasqa kashan kanan iglesiapi 15 tawa warmis tiyan ah astawanchu tiyan mana ñuqa yupanichu kallantaq qharispis aychaman k'askasqa warmispis ah ñuqa aychaman k'asqaqa kani mana Diospi creenichu nispa qhawariy Diosta imaynatachus llank'an uj runa ñuqa jina aceiteta t'akaspa tata tata Diospaj siervon Eliseo imaynatachus nerqa jina chay vasijata qhawariytawan pay t'akasllapa kashan karqa curiosidadniy imaynatachus chayman jich'aykunqa payqa jich'aspa kasarqa t'urumanqa junt'aykurqa chay t'urumankaqa junt'aykurqa sigui junt'asarqa mamay mamay junt'ay aceite lluqsimusan aceite lluqsimusan chiqatapuni sinchi sunqun kuyurikurqa mana ima ruway atirqachu ari ari tatayki kay Diospi creekurqa y ñuqataq mana chay Diospi kay Diospi creeyta atirqanichu imaraykutaq ñuqa jina ñuqa ruway munarqani mamay junt'aykullantaq wak t'urumankata apamuy apamuy nispa paykuna ukhupi sinchi pachirisarqanku ñuqapis Dios ukhupi tiyakuspa kawsaspa ñuqa uj saqra runa karqani mana jayk'apis t'ukurirqanichu tata Dios ñuqapi obranta qhawarichinanta ñuqa imayna runataq kani tata Dios oracionniyta uyarinawanpaq ñuqa sinchi agradecesqa kasharqani chay chhika runa tiyaq jatunmanta lluqsiqkuna llijuj lliphirisanku jina kay pachapi tiyan pero imaraykutaq tata Dios aqllan uj runata ñuqa jina siervonta ruwanawanpaq ashkha kutita chay sunquy lluqsin chiqatapuni ñuqa tukuy imata ruway munayman tata Diosrayku llank'ayta munayman kay cuerpo thantakunankama mana uj iskayllatachu kay t'ukuriy kay munay ñuqapi lluqsin Jonatán piensarikurqa Señor mana ñuqa jayk'apis t'ukurirqanichu qan kay jinata llank'anaykita ñuqapi mana ñuqa suyarqanichu tata Dios ñuqapi jina llank'arinanta ñuqa wawan kani imaraykutaq qan chay jinata munakuwanki ñuqata nispa imarayku qan obranki uj runa ñuqa jina kasqaypi imaraykutaq kay guerrapi kasani qantaq yanapawanki imarayku nispa Ñuqapi saqra ruwanalla tiyan. Pero uj Diospaj obranta ruwan chayqa ashkha kutita chayta sientesan. Señor, chay chhika runa tiyan kay pachapi. Chayqatapuni ñuqa predicani chaypi ñuqa t'ukuruni uj runa masiypi chhonchunan sutiyuq. Tukuy runa masi paywan manchay kusisqa kanku, pero mana runa masi kanchu ñuqata munawaqkunaqa, ñuqa delicado kani, hina kani. Kunankama chay t'ukuriy kawsarisan ñuqapi. Uj pacha chay amiguy p'akirqa ujta ñuqaypata. Ñuqa manchay phiñakurqani, Oqsu, perdón nispa, ay perdón nisqallaykiwanchu basta kanman nispa. Pero chay chunanqa hamurqa, Oqsu runa masi kanchis, imataq kayri nispa, imarayku chhika phiñakunki nispa. Ñuqaypata ñuqaypatastawan sumaqsitu qampaqmanta, ñuqaypata qusqayki, a ver hap'iy nispa niwarqa. Ñuqa sinchi p'inqarikurqani ñawpaqinpi. Sinchitapuni p'inqarikurqani. Imaraykutaq pay ñuqata munakuwarqa? Chay chhika runa lliphi hatun lluqsiqkuna tiyan. Sumaq yachayniyuq chiqatapuni. Profetaspaq warmi wawasnin hinatacha paykuna karqanku. Uj runa aychaman k'asqa kasqa ñuqa hina, uj runa inútil ñuqa hina. Imaraykutaq Dios llank'an uj runa ñuqa hina, ñuqa hina. Jonatán wicharirqa chay wichayta, payqa t'ukurirqa wañusaq nispa, hinapis payqa wicharirqa. Pero Tata Dios tukuy soldadosta urmachimurqa, payqa t'uqsispa soldadosta wicharinan karqa, hinata thaskinan karqa. Chanta israelitasqa atiparqanku filisteosta. Señor imaraykutaq hina llank'arin? Mana munayninchiswanchu, sinosqa Diospaj munayninwan. Diospaj munayninwan thaskinchis chayqa, Diospi creenchis chayqa, ñawsninchista Diospi churanchis. Entonces uj sunqulla Tata Dioswan kapuwanchis. Y Tata Diostaq hina runasta munan. Iglesianchispi tiyan uj hermana. Qosan rirqa uj campañaman Latinoamericaman, payqa mana rinanta munarqachu. Qayna qayna carropi churaykuyku paykunata, entonces comunionpi kasarqayku. Mana sinchitachu payta parlarirqani. Chanta chay hermanaqa sunqunta tifrarirqa. Ñuqa sinchi pachirisqa kasarqani, agradecesqa. Mana munayman chayqa payqa imaynatataq nisuman rinanta. Carro ukhupi ñuqa paywan comunionwan kasarqani paypi. Sinchi allinpuni kashan carropi puriy comunión kapuspa. Qayna ashkhas wicharirqayku carroman. Uj p'unchay, uj ñawpaq p'unchayta tawa iglesiasman rirqayku, chantapis rirqayku. Iglesiasman risaspa, gracias, sinchi graciasta qurqayku Diosman. Misión Buenas Nuevas. Dueñon Dios kashan. Mayqinpis kachun ch'ipakuy llaki, Tata Dios chaytaqa allinyachisan sumaqpuni kashan chayqa. Chiqatapuni. Misioneros Africaman rinku. Misioneros waj iglesiasmanta golf phullarisanku. Paykuna sumaqta yarisanku, wawasninkupis Estados Unidospi yachakusanku. Pero iglesianchismanta pastoresqa yachachina wasiman rinku, nativos kasanku chayman. Hinapis kallantaq yachaqkuna wak colegiosman rinku. Paykuna sinchitapuni wawasninkuta munakunku. Chiqatapuni paykuna warmisninkuta munakunku. Pero misioneronchisqa sufrikunku, ñak'arikusanku. Manapis willawankuchu, pero ñuqa qhawarini, sienteyta atini paykuna llakiypi kasqankuta. Pero chay llakiyqa necesario. Chayta ñuqanchis necesitanchispuni. Pero Dios chay ullpu runasrayku tifrarisan, cambiarisan Estados Unidosta. Ñuqa nirqani. Qayna wata chay cantatata mana ruway atirqanchischu. Kunanqa ruwarisanchis. Chiqatapuni qhipan semanata ñuqapis cantataman risani. Chanta chaymantaqa Israelman risani. Pastoresninchista qhawarinchis, paykuna k'achata llank'arisanku. Qayna wata uj niqta uj primera vezta cantatata qhawarinchis. Sinchi hatunpuni karqa chay tukuyniq cantata. Localesmanta alquiler sinchi caro karqa. Tukuy pastores hamurqanku, paykuna chequeta qillqarqanku, chayta quwarqayku alquilay atinaykupaq. Chaymanqa waranqa runas tantakuq kanku ñuqanchisqa. 15 horas ñawpaqta pastoresta waqyarqayku, invitarqayku. Pastoresta hamunku, 15 hora ñawpaqta hamunku. Chantapis iskay horata paykunaman evangeliota anunciarinchis. Chantapis hamburguesasta haywanchis. Hamburguesata mikhuspa paykunaqa. Chantapis sumaq kaq asientota haywanchis paykunaman. Kuraqninmanta pastoresqa pachirisanku evangeliota willarisqanchismanta. Coreanos mana yachankuchu ñuqa ruwasqayta. Chayrayku secta salvación nispa nisawayku. Pero ñuqanchis ni ima qhawananchischu chayta. Paykuna nisanku ma orankuchu nispa ñuqanchista. Herejes nisawanchis hinata paykuna parlanku. Ñuqa paykunawan chiqatapuni parlay munayman imaraykutaq secta kanchisri. Uj hermana pusamanta salvacionta hap'ikurqa, payqa congresayta qallarirqa iglesiata, pay uyarirqa chayta. Y uj hermanantaq waqyarqa payta y nirqa mayman sanki secta chayqa nispa. Chay hermanataq nirqa kuraq hermana mana ñuqa yachanichu sectachus mana chaytaqa. Ñuqa yachani uj chiqallata chay iglesiaqa sumaqpuni kashan. Qan niwankimanchu imaraykuchu chay kay iglesiata secta ninku chayta nispa. Qankuna yachankichikchu imatachus pay kutichisqanta? Mana ñuqapis chayta yachanichu nispa. Hinamanta paykuna parlasanku riqsiwasunmanpis hina kuraqmanta runasqa hinata parlasanku. Chayqa mana saqiwaykuchu ñuqaykutaqa. Mana tukuy imachu allinmanta kashan, chantapis kan llakiykunas, pero chayta ñuqanchis necesitanchis. Tiyan llarqhay p'unchay, tiyan días difíciles, chaytapis nanayta qhawarichiwanchis, wawasninchista qhawarispa mana llakikunchischu, mana phutikunichu porque kayqa Diospaq obran kasan. Tukuy ima Diospaq ruwasqan allin kasan, k'acha kasan kayqa. Uj pacha waway waqayta qallarerqa. Ñuqakuna kay ocasionpi waqaqta saqayki. Pero mana perdonasqaykichu ujtan waqtaykiqa. Ñuqa perjudicayki kanpis chayqa. Qanqa Diospaq siervon kanki. Dios qanta waqaychasunki. Diospi creey. Tiempo pasaqtin mana chiqniwankichu. Mana hayk'apis contraypi waway churakurqachu. Mana qhawanichu contraypi churakusqanta ni ujllatapis. Payqa llank'an evangeliopaq sinchi agradecesqa kashani chayrayku. Kunan kay suyu kasarqa t'unakuypi. Uchikamenta tatanqa watasqa apasqa kanan karqa ashkha runas wañunqanku. Chantapis insultasqas kanqanku. Chantapis wañunqanku espadawan t'uqsisqas. Chayta pay ñawpaqpi t'ukuruq chayqa chayqa mana suyay karqachu maypipis kananpaq. Ñuqanchis Diospaq llanta kanchis imarayku ñuqanchis sufrinanchis tiyan. Jonatanqa uj runa feyniyuq karqa. Entonces hinapis haku tinkumunachis filisteoswan qhawarisunchis tata Dios yanapasuwanchis manachis. Entonces kamachiyninta payqa nirqa. Entonces haku chay incircunciso campamentonman haku nispa. Jehovapaqqa pisiwanpis askhawanpis salvayqa mana difícilchu kasan. Ichama imata Jehová ñuqanchisrayku imatapis ruwanman paykuna parlarsarqanku. Ñuqanchis rikuchikusunchis paykunawan chayqa. Chaypi qhipakuychis ñuqayku risaqku qankunaqman nispa, entonces qhipakusunchis. Wicharimuy niwasunchis chayqa, chayta niwasun chayqa. Diospa ladunchismanta kasan niymunan, entonces wicharisunchik. Paykuna wicharirqanku. Imaynalla israelitas hamunku. Wicharimuychis kayman ñuqa qhawachisqaykichis. Ima niwarqanchistaq? Wicharimuy niwanchis. Tata Dios kayta wakichiwanchis. Wicharinachis. Uj qaqa karqa paykunaqa tawa chakimanta thaskirqanku. Sinchi cosapuni karqa chayqa. Paykuna wichariytawan sayarirqanku. Filisteo soldadosqa desmayarqanku. Paykuna espadawan bastonwanpis t'uqsisankuman hina t'uqsarqanku chaylla karqa wañunankupaq. Chay ayllu tukukapusarqa pero Jonatanrayku tatanpis watasqa apasqa kanan karqa, insultasqa kanan karqa. Tukuy familia, siervosnin, soldadosnin, tukuynin chayta chaypaq wakichisqa kasqanku. Wicharimuychis, wicharimuychis nisawanchis, haku wicharinachis, waqyamusawanchis nispa paykuna wicharirqanku. K'achatapuni paykuna qhawarqanku imaynatachus tata Dios llank'arirqa. Uj cuadernota ruwaychis. Chaypi uj ch'usaq hojapi qankuna qillqaychis. Tukuy ima tata Dios ruwasqanta qankuna niqta. Ñak'ariypi kasarqanku, unqusqa kasaqtiykichis, mana ñanta rikusqaykichis, mana yanapayniykichis karqa chaypita. Entonces chay cuadernota qhawarispa, tata Dios kaypi yanapawan kay hinata nispa. Jonathan yuyaynin karqa mana hayk'apis pay qunqay atinmanchu karqa. T'unasqa kananchis karqa. Ñuqas maldecisqa kananchis karqa, wañunanchis karqa, pero paykuna wicharirqanku. Israel mancharikorqa. Filisteosqa chiqatapuni paykuna urmasarqanku. Saultaq waturqa, ñuqanchik chawpimanta pitaq lluqsin nispa. Pay chayta qhawarispaqa Jonatán chay yana yachay kamachiyninwan mana chaypichu kasarqanku. Rey, príncipe ripun, mana kay príncipe Jonatán kaypichu kasan nispa. Príncipe llank'arisan nispa nirqanku. Qhawariychis kay cosa sumaqpuni karisan. Tata Diospi creespa sasa pacha runa muchurinan karqa, pero chaypi Tata Dios yanaparisarqa. Chay Dios ñuqawan khuska kashan. Tukuy kawsayniyta quni, kanpis mana imapaq perdicionta qhawanichu. Tata Dios ñuqata yanapawan. Ñuqa rini Israelman rabinuwan tinkuni. Chay rabinoqa hatun kaq kashan sinchi patamantapuni. Mana hebreo qalluta riqsarqaykuchu, pero huk misionero tifrarerqa chay qallutaqa. Ñawpaqtaqa mana allin entiendeqchu, pero Bibliata ñawiriytawan payqa mancharikurqa. Sinchi agradecesqa kasarqayku. Chiqatapuni pay llank'ayta munan ñuqanchiswan. Ñuqa niraq ninichu ni khuskallantapis nisqayta munani chayqa, pero qallariniña. Kunan wakichisani kunan ocasionpi ninayta. Ñuqa únicamente niyman paytaqa. Ñuqa payman willayta munani Tata Dios imatachus ñuqawan kashan, imatachus misión qallarin, imaynatachus misioneros qallarinku, seminarios, imaynatachus runas maqanakuwayku. Imaynatachus Tata Dios kayta pasarichiwanchis, atipachiwanchis juiciotapis. Tukuy chaypi t'ukuruni chayqa sunquy sinchi kuyurin. Mana chayllachu. Chantapis sinchi llakiy karqa, chantapis kay evangelioqa kay pachapi t'akakunqa. Qaninpa pichipi 4000 runas tantakusqanku chay hatun escenariopi. Huk hora khuskanniyuqpi ñuqanchis ñuqayku willarirqayku evangeliota. Kunanqa chimpamuychis testifican nispa qanchis runas chimpamurqanku, paykuna testificarirqanku salvacionninta. Chantapis Australiaman rirqayku, sumaqpuni karisarqa. Qayni killamanta enero qallaris ruwasaqku campamentota. Pacífico del Surpi tiyan islas, mana atikunchu tukuy chay islasman riyta. Chay huk sur Pacificopi waynas chayman chamurqa, waynas chamunqanku waynakaqkuna evangeliota uyarinankupaq. Ñuqayku wakichiku huk avionta privadota. Chay avionmanqa iglesiallamanta runa wawqimasis wicharinqanku. Chaypiqa huk iskay kinsa clase tiyan. T'ukurinanchis tiyan pichus huk kaq claseman wicharinankupaq. Tiyan runas mana wichariq chay huk claseman. Chay aerolineaqa musuq kashan. Chiqatapuni. Ñuqayku alquilayku q'alata chayta wicharinaykupaq ñuqallayku. Avión ukhupi kasaspa testificay munayku. Avión ukhupi comunionta kapuway munayku. Chantapis Diospaj palabranta munayku compartiyta. Entonces hinata chayasaqku Australiakama. Chay Pacífico del Surpi tantarisaqku ashkha waynasta. Entonces pastoresqa turnarikusaqku kay evangeliota willarinaykupaj Tata Dios kusikun kay evangeliorayku. Qaynin killapi ya reservaykuña huk lugartapis. Mana qankuna avión privadoman wicharinkichischu ichari? Qankuna aviones baratosllaman wicharinkichis? Kunanqa tukuy chay avión privadoman wicharisunchis. Sinchi agradecesqa kasani Tata Diosman mana rimarinillawan niyta atinichu. Wawqi masis ñuqanchis kanchis runas Tata Diospi creeqkuna. Sumaq kasan Tata Diospi mañakuyqa, pero ñuqanchis Diospi feyninchiswan thaskisun chayqa Tata Diosqa kusikun hatunmanta. Chiqatapuni Jonatanqa. Haku chay incircunciso campamentoman. Ñuqanchis t'ukurin chayqa filistota t'uqsisun chayqa wañunqacha caballun ima. Chantapis nin, ah, Tata Dios icha imata ruwanman ñuqanchisrayku nispa. Payqa thaskin Tata Diospi esperanzanta churaspa. Payqa ñawisninta Tata Diospi churan. Wawqi masis kunanqa kunan tiyakuy qullqita chuqaspa imaynatachus kay killa tiyasun Tata Dios yanapanawanchis tiyan. Qaninpa Tata Dios yanapawanchis. Kuna kay killapis Tata Dios yanapallawasuntaq huk killata tiyananchispaq. Mana atikuq hina, pero sinchi allinpuni kashan Tata Diosta experimentay. Ah, predicaspa evangeliota Tata Dios yanapawanchispuni. A ver, evangeliota predicariychis, Tata Dios yanapawan ñuqataqa. Runa masis Jonatanqa sinchi kusisqacha kasharqa. Ah, Tata Dios ñuqanchiswan kasan nispa. Chiqatapuni ñuqanchis pantanchis, pero Tata Dios ñuqanchiswan llank'an. Runa Señor Tata Dios ñuqanchiswan kasan. Tata Dios obranchispi kasan. Chayta t'ukurinchis chayqa k'achatapuni qhawarinchis Tata Dios ñuqanchiswan llank'asqanta. Qankuna fayniykichis wiñan, wiñan. Profetaspata warmisnin wawasnin. Chay t'urumanka aceitewan junt'aykun chayqa. Señor, ñuqa aycha runa kani, imaynatataq qan llank'anki ñuqawan nispa. Hinamanta ñuqanchis ukhupi Diosqa Tata Dios munan payta riqsinanchista. Ñuqa Diosniyki kani. Qan riqsinawayki tiyan, ama llakikuychu. Ñuqa kasani. Ñuqa allinyachisaq kay phutiyta nispa. Nich ñuqaniqta ni pipis kayta ruway atinmanchu nispa. Tata Dios hinata parlayta munawanchis. Kunan Jonathan hina llakiyninchis kanqa chayqa ch'ipay kanqa chay ñawpaqenchispi kay t'ukuyninchista saqispa Tata Diospi apoyakuspa hinata thaskiyta qallarisun. Qankuna ukhupi ch'uwatapuni Tata Dios kawsasan llank'arisan qankuna qhawayta atinkichis chaytaqa. Dios llakiyta quwaspa tukuy ima mana atikuq hina karqa. Mana atikuq hina karqa retiro ruwanaypis. Chay reunionpis kay hallp'asnantipis mana atikuq hina karqa. Chay culto salón cultota sayarichiypis mana atikuq hina. Tukuy imapis mana atikuq hina karqa ñawinchispaq. Sapa tukukuqtin haqaykuna, imatataq ñuqa sientekuq kani? Ni imapis kanchu hatun yakunanchispaq, ni mayqinninchispi. Pero Tata Dios ñuqanchiswan kasan. Chayqa kashan sinchi hatunchakuna chay testimonionchis kan ashkhas contranchispi churakunku, pero mana hayk'apis ñuqanchis pierdenchischu. Hasta juiciota ima pasarinchis, pero chaypipis Tata Dios ñuqanchiswan kasarqa. Chay kashan orgullonchis. Dios kasan ñuqanchiswan khuska, kunan Tata Diospi apoyakuspa, mana manchachikuspa, tukuy sunqunchiswan thaskinanchis tiyan. Tata Dios qankuna ukhupi obranqa. Muchas gracias, qoykichis.